Karbi Longri Abirta kelang rape doan arat phan sami nilhin ban kardom nang panjurek lo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon je bang nili thari jit khamsa non birta thipi lang ponik sinang APLC candidate jaika thara phan ke Karbi khai pen plungwek nang jibusi KSA Thompson aro tum pen sodak pen ki hangpon upper terpung lapan lower terpung habra rat bang Chris sirkep BJP aratum APLC long gachi paugdun East Karbi Anglong Labor Union Dipu District Committee amai pulapan kontun bang atumpan ke hok alu ke pajurpon Guna Suraksa Party pen sabi MP Kilinglong Karjab Dunji Aphans John Barnett Sangma nomination alu ke jogdam Dhonsri MSC Consensi ki parlopon Nilalung Patu Aklamalong Bang Parut Roxy so se APL silong gachipok dun Non puthot birta ang tonpen lang ponik sinang non Lok Sabha made MP kilig along APSLC a candidate jaika tharstami nominations alok ke jogdam along alangli akuri sivet ke stogrong ajoksi Karbilo Charlie Asong Thompson rong pia tumpen kapin rempong Jangmi lipai pli ani lamding road Karbilo Charlie Asong mai pu Thompson rong pia tumpen ke chesonga sighting ponsi APSLC mai pu jaika tharaphan pin rempon APSLC mai pu mati APSLC a candidate jaika thar ki inut IAS retired ke thexer abang phulu alang li ke kai ke mata 6 zul pangtang ponang chipusi mai along sami lam ke jai pon ber abang phulu bonta alang li achorda ingti ka thar pi pu ga chotok rong ajok pansi alang li phan ki manpeng stami ping tung tedalo Kur isivet kach en kach do Karbi a khaya phan ke dimklong machi pek pedet nangji lasi jaika thar ki MP ki thordun ji ki aron machi abelo lasi jaika thar phar ki MP pathurdun long ledat nangpo lapen lapuson abang phu phan ke manpeng ke do Karbi richu tumpen bisar ponsi Karbi a khai pons ki plungbek nangpo busi lamding road Karbilo Charlie Asong mai phu Thompson rong pi pen sodak pen pachini pon Charlie Asong sai hema thengno ini tong sekot pen la GI kathar against protest nangkok hala bangken tum akaprek alam ave ta la kursenem alam men sintum la so protest bangge donangkol pini kursenem la so alam bangge mupen ta nangtum penan alam tum chathanlong lo hala so kursenem along langlo polote da bangke kathar pen kathar la bangke cherenlong le page tum chini peme ingti pen ingti ang bang cherenlong le page tum chini peme sita inot 6 schedule alam ke than ver bang Karbi akhai phan kacheng hon nai pusalang kachekrong ver abang si pini abang ke ingti pen ingti kathar pen kathar ala song bong si ok vi chepa choi pen alang tung kaboche hala bang ke Karbi a ron Karbi a jutang along bang lake chokche hectic doko posi pini la so protest bang ke menthang sai hema thengno sitame non election apor sitame nitum la so protest bang donang koklong pini la so dim along pen si nitum pini chuning ridoning tum bang ke dake nitum traditional low code do da bangke nitum emethang village code do halaso village code pen traditional code ateng pen alang phan prabjin pen ing signing posinil tum nang tum thengno pen chuning ridun lo pinila sodim long richu along batai alang aprang ta chengwai damlo chengsai damlo polamsi klang lo sita non anda alang laso akur laso apiso akur bangke laso chelar leader bangke la bangke richo phan ke pather raglo Karbi akhai phan ke pather raglo posi la bangke Karbi lo charle song ben kroi thek the kroyun e lapen alang phan ke prabjin pen Karbi along pen stame alang phan ke bat pon de nei alang phan ke pasun pon nei Karbi along pen ke Karbi puke suspend nai posinil tum nal tum thengno pen podun lo pini laso alang phan Karbi pen suspensi dake non election husame Ladakh bangke lake STH mansi lage reserve salo all over India le lang et pusita STH seat pulote Karbi Anglong Dimasa West Karbi Anglong la so seat isivet lo pusini tumke mathadam theklong la so posi lage Karbi apansi ke reserve cho lo posi alang phange suspend lo posi alang phange la prabjin ben election commission ben sitame alang phange la non nomination ke jog don long sitame alang phange pasuni suspend nei pusini tum thengno ben podun mopen angtum karju da bangke Karbi lo charle song pen aisu kali pusen lang penan karju do pinil kala bangke Karbi lo charle song tum da bangke personal endun nang ne deja porlo penan tum ka chathando hala so dim long lang lo pulote
dake Karbi lo charlia song ke chengsi mang ke thek hot pen dame Karbi ajutang jubat Karbi alama ki wir rang rang laso ke pang choje phan Karbi pindeng sumpot wir rang rang laso ke pang choje phan si Karbi lo charlia song ha ke cheng pen ta mang thek pindeng sumpot ka che song na Karbi lo charlia song me senang cheng lo pini alama ki ke pang choni itu me methang script pen roman script chetok long ni pen chenglok lai kaddo ka veta ksa pen si nang che song bang chenglo even article 244a pachun ni la bangke ksa pen si japoni pu 86 chukiola conference long sitame ksa pen decision pc 1995 mou sitame Karbi lo charlia song ka che song arjap thip pen si 30 department to one lo pini jai kathar alang piso ken alang ke bang phan sian thai sita Karbi akur pon pen alang metha akur phan alang hem chibitan halabang ke chokche posi la so protest kin tum donang ko dage personnel po alam kali dage lage Karbi lo charlia song atum la alang tum isu kali la so lam bange madu sitame pupedat ni madu sitame la bange matha thedani sita ni tum bange Karbi akhei along bange la bange chokche tektik Karbi anim rokom along bangke lagi chokche tektik therak me pina posi lake wang jiani lason paman long leda jia phansi pini la so protest nitum metha sai ham long same nitum donang koklo laben ke wang jiani da bangke la bangke kiddu ka phan ke ber red ber sit ber rup sida ke plang phan lang dun prong ke plang phan ke pudun hai hedat ke thek re phan pudun hai hedat pu Karbi lo charlia song phan che than det na la so ke ma tha do pensi nitum pini la so protest bangke donang ko penangan tum bangke is reserve seat lo aka predim all over India lang en sida bapir the dang lang en sida Karbi pu long bangke STH pu bangke reservation ke theklong le posi dake lake Karbi especially Karbi phan sinang pilo posi da bangke alang ke Karbi aron karkan lopot Karbi anim karkan lopot Karbi ajutang man karkan loposi alam hai Karbi takali lo non temporary Karbi takali lo la so posi la nitum chuningri bangke ala Karbi traditional law court pen non ba Karbi ajutang aron pen la gangbura tum court long pen non sta alang phan pasun se raksi Karbi pen pasun se raksi election commission along se alang tum lo pidam pen election commission tum sedame laso aron ke kroy pen Karbi ajutang aron ke kroy pen alang tum sedame prabjin pen yela scrutiny ahut alang phan ke suspend nei pasini tum Karbi lo charlia song ben same pudun lo jang mini phai clear ni lakhain ko rapon lip mc consensi ke parapon lower tarpung sai taru arong along APLC kang tang mai kang ni pon lower tarpung lapan upper tarpung ta habra ratum phant BCP asong japo sang japi tum pen kelang pon ke pankri bi ajok pen si lower tarpung lapan upper tarpung habra pen bangkri sirkep BCP klembang pubang kia tum pen BCP aphan ning chi dok di lapan ning ang sam sei ke do ajoy ne pen si APLC aphan ning ang sam lapan ning ke dok ajok pen si APLC long chipok dun tang lo That talk B can sing like Ted Hon Teron, Ruel Terang, Peterson talk B, men singing leng. Sunil Terang. Alang kita bang po? Labangso APLC kang dang malong pen sami APLC pen Rajesh Tiso Samson Teron lapen keprek asong japu song japi tum chetong dun si bangkre sirkep BJP pen APLC long chipok dun tum phan sami teng pon song pantang nang ma Hemprek long letik Hemprek long letik Jai kathar phan pe hai wek kuma Jai kathar phan pe hai wek kuma Hello, tarapung arar atum jok bek nangji development asom long bek nangji lapen itu makemang kar in nai la hello ang deng pi haroni rapli lake 244 autonomous state bang ile tum constitution ateng pen ile tum han par sai nang iti labang itum chodeng bek nangji lapen labangso aron mate labangso hem prek kupuson si chodeng nun populatang te tek serabang pupansi parliament long tum tot nai lasin non karbiang lo kaprek party ban lang non kit utot pan kali eletum heglong lablo kapa party tin mana chomat elo kit chomat meke APLC bhat chalo lasi rat atum non adhiu sai je sarjai kathar ke inut IAS officer IAS lotang de India angbong ke sakurian morengan ke kithen nai kang tu nai lu lake
Prime Minister tum office along si dudun long pu ba dudun ki dudun apuna chak ki chokli ma bang jong si klem bom malang pulo tang ti la si non alang li bangke aron atang akit he akibi anta kachini pangtak ni pian kit thek amunit alang li ki aposi itumakar in nai jong si EPHLC phane vote ki pipen pe hai dum no pote 244A lake autonomous state ta van vek po 100% guarantee lo lapen itumakar in nai dak itumalong rilong 6 schedule mate itum Karbi lapen kaprek tribal khai so tum si ladak do un choji lapen boreng da long un choji election kar jab lapen voter list long kaduk kabe lapen rong asar ajak kong kipang tang village council keseng kaduk kabe ta ing tim lim pen pachun pon det pu pusi nili Longri Abirta pi akon nili law secretary ahin pentame aron latang ahin pentame nili tang tum kan pam acha sar ni ar jutla mane pini dadak nang tumla so program ajai mega long la akabarti kaprek la pasong kaprek political party nang tumla chepa okdun do la pulma la si bang ko andon nang li thanda pini ladak kongres pentado lapen ASDC pentado lapen BJP pentado la si pangrumpet doning ko ra ke thombak amoy 2% fan pirta nang pilo lapen ladak nang join nun la si mip pikalam lo nili 2019 aningkan jok vek nei kilometer hokkep kali kilometer suri sita dam nangji pulote dam dekpo lapen pali dam veko lahalo APHLC apang sia kemang Karbi lapen tribal atum jok nahi laso posi nili tum pini Halloween pen setame nili tum dak nang linang koklo atima nili tum Karbi pulo tangte iok ugi ituni sibet lapen na hok ta ekor lo na hok ta injir lo la hok ta pai itu lain tum makemang makin si jok nahi posi nili tum dak bang lapen ladak kupia posi bang nang kok ma alam te bang lahen lo lake 6 schedule ile tum government of India pen ile tum phan nang pichik pilo aron la long ak he tum ke jok jia phan labang so Abirta ke me nang than ji phan si pini tum dak tang lo la pen labang so 6 schedule pen si tum longri longpat kadu ka bian nak chirai ko munji non ile tum ong dung atum che than lo ke be ke che tum along rilong nang bat olo alam si tum che than chot seta ko puson pen si la ke be ke che tum phan itum ladak pen ke tharle po itum ki jut ke tum aron long lang nang ko ba koda long le tum che danji pusta koda atum itum hanang pukok di konat aron alolong se ke tok lapen angdeng pi angdeng su kona se ke tok pu itum ilitum hanang arju jati apot si ilitum aphan 6 schedule to the constitution of India angdeng pi ing koilong pulo tribal area mate lake inglong araratum ahavar ba along di pusi hada ke tok kasi jada sonta inglong arara phansi penong pilo lasi non abangke Karbi ang long abang non kita giding cari tumbang la so sai bang claim tak tidak itum hen lo hem kulo posi constitution pen 6 schedule pen tumhan jakong nang pialu sada la so jakong bang chihar jak tak tidak la so potsi non ili tum Karbi tum jumbong lo tribal tum jumbong lo la so aki jum la pen labang so aki duk aki sung tum theklong si aki hai sar jai ka thar pen japon si EPHLC asong bang parjab lo la pen pini ladak Karbing long arat tum ki ong dung atum ki kachong tat pen si an om ki chong long chot atum si ki ong lasi lahai kachong tat atum ki sung ki boyalong ki klemra pe ji la pen ki kachong tat atum mate labor atum masami methang aja kong ki chini ba akenang chot pu matha pon si East Karbi Anglong Labor Union pu sengpon det pen aphi jang mini phai clear ni matipung rong bin aklamalong East Karbi Anglong Labor Union atum pen pathir pi pon si Labor Union Dipu District Committee amai pu Jackson terang lapre konchun bang atum pan ki hokalu pajur pon East Karbi Anglong Labor Union sa amai pu thon singrong pipen ka chep hem pu pon amayalong West Karbi Anglong Labor Union a founder Monaf Kram sa chetong dun pensi East Karbi Anglong Labor Union lapuan se ipang tang pon thuji lapen ki claim kedam ki misen pen spa du pon akenang sot pu aputhak chithan chimum pon sila bang so jai mek mesen pen pachun pon Karbi Anglong pen tum la central committee team tum pen sini tum pi da bang so East Karbi Anglong kapang tang india phansi ni tum isi kacisik dulu mate kedam tang sita me tum da district committee keseng dulu ude tum da East Karbi Anglong central committee ude tum la president dancing rongpi lapen kong jon bang pen chenglok lada East Karbi Anglong central committee tum pen itum chingwai bomsi district committee tum hansi tam keseng padolo Lasili tum East Karbi Anglong la central committee atum along
kacerap dunje phansi ni tum pini la district committee atum phan ke claim kapameka je phansi ni tum alang li tum phan ke hok alu pilo je is karbinglong si tame la central committee atum long alang li tum si tame cerap dun thepji phansi ni tum pini alang li tum phan chok liman ke hok pilo la si ni tum la district president tum si tame alang li tum ta ke claim pon pameka je phan lapen ke alang li long cerap dun tum si tame president alam karju inje phan mangsi pinang sotlo la si ili tum abangke methang adet kacerai kom pon je phansi nilutum kaching hon karbing long ara da phansi tame tum pachini ponlo asi ilitum tribal an ladak ilitum karbing long long pedo tribal bang pitum sitame ilitum la lebar union bang ilitum dak methangadim se me kacerai kom bang kenang sot ilitum cemat hapon lo asi nanke bang ji sitame ni tum lan se kamat ha laban kabori sitame ni tum non eprang phan bang bori pon pokolo is West Karbi Anglong Labor Union pu lapang so keseng kedamtang inkarnar ke bani seng lo ke pinian ke niltom phan district committee apa pini an ke choklim malu mate appointment alu pini niltom phan pa jilo ke kam kedam anse ke pangtang pon thegi phan litum da labor lai litum choklem chongda chotulo tum han kelang pon tu thegi anse mane ang song ke pon tu thegi phan la so ke lang chari phan pasi nitum central committee tumbang nitum han direction ang pc nitum district committee seng lo asi pini pen nitum tai appointment long lo asi anse ke pangtang pai phan sin nitum la bangsu mai pini ti nitum district dang pon lo Lok Sabha mare MP kilik aphant Dipua Pharman jangmini phai plirani amangki nomination aloke jogdam ki padusi arni lo Karbi Anglong pen sami BJP APLC Congress ASDC atum ansta nomination alu jogdam lablo lason si jangmini phai plirani sami Gona Suraksa Party pen sami MP kilik along karjab dunji aphan John Bernard Sangmapta DCS Thai Heman Palidam si nomination alu jogdam asking from me. আজি যে আপুনি নমিনেশ্যন দাখিল কৰিব আহিছে কোনটো টিমৰ পৰা দাখিল কৰিব আহিছে নামটো ক'ব আপোনাৰ গুড নেমটো ক'ব মোৰ নাম মই জন বাৰ্নাৰ্ড চাংমা গণ সুৰক্ষা পাৰ্টিৰ পৰা মই কি কয় কণ্টেষ্টিং ফ্ৰম গণ সুৰক্ষা পাৰ্টি আপুনি 6 নং ডিফু লোকসভা সমষ্টিৰ বাবে আপুনি আজি মনোনয়ন দাখিল কৰিছে আজি কৰিছে গতিকে আপুনি যে ৰাইজৰ মাজত সোমাই যাব আপুনি কি ইছ্যু লৈ পেলাই সোমাই যাব ৰাইজৰ মাজত এতিয়া সেইকেইটা ক'ব নোৱাৰোঁ পিছত চাম ইছ্যু বহুত আছে এতিয়া প্ৰেছ মিট যেতিয়া পাতি সেইকেইটা ক'ম আৰু এতিয়া দেই Penap mate jangmini phai pho ani anmake nominations aloke jok atum an aphan sami kangkrung kangchap pedo ponpo lapen ke jangmini phai nerkep ani anbangke labangso MP kiligalong karjab dundi atum an ke amben ka chendam mate withdrawal ani lo lapen jangmini phai enquire trok ani anbangke rada tumpen sami MP ang hoya phan kangbai ponji mate vote ki jok ani pedo ponpo non MP kilig apan vote ke jok jiani nangte bokong APHC asong japi tumta dore sangsi pinpen rong along vote kerek amai pedopon bomlo la puson tak si kedam tang jang mi ne phai ke thom arni sami dhonsuri MSc consensi ke parlopon nilung pathu aklam along sami APHC atum pen vote kerek amai labin ki APHC kang dang mai pedopon jai ka thalong left jai ka thalong left tribalism long left labangso APHC kang dang mai long pen stami di masa garu chakma atum pen rong throk hawara rat atum pen bang pharu throk si so se BJP Congress ASDC pen chiurinsi APHC long cheng bidun labang pharu throk si so se ara tum pen sami APHC MP candidate jai ka thar chitong dun pen si dengpon pamelo ami hai tribal hokolok ami hai asroy dim dei nembong ki ko itu BJP aru Congress ei bilai ku kham nai APHC aphan ke englong so ara to man sami ningit thike dewa joksi englong so khai ke du an atum ban sami APHC long nangching be du nom tanglo laban ki siksidul arona teng pensi kelang pon paching bar pon kriji pusi APHC MP candidate jaiga thar pen ningje ko along APHC
a meeting dolo MP election ke haijia phan lapen tribal atum ke doan lapen khilonjia Ohomia lapen ke adivasi atum along li lapen akhei ke raijia phan nilitum election non che dan dono labang so election ke la ke ron lo democratic a ron lo labang so ron che hai lo te tribal atum phan an al akhei lapen along li anta rai pithipo khilonjia Ohomia la adivasi atum hanta rai pithipo lapen alang litum phan kinang ji anasonta sik schedule ateng pen la alang litum phan si pichot po lapen pinidak nilalung along ka jetong di masa atum deksi rong crazy dak na EPSLC long nang dun lo lapen Karbi atum rong thok lapen garo erong lapen chakma erong kadove rong krepo garu rong ni kadove rong kretrok arat atum dak chetong lo lapen EPHLC apan kape hai jisi alang litum nang chikroy dun lap lo lapen kadove don pharo trok si so se amunit EPHLC long pini nang join dun lo alang latum ke kopia party pen sige bang lo sir alang litum ke wangge ake ong ke BJP pen 80% ke BJP pen lapen Congress pen lapen ASDC pen lapen ke pene udang ki ho independent pen tu ASDC pen ASDC pen tu sini na join Pini Karbi Longri Abirta April ki lan bang sikang ton piglo domi thakme kardom